back to my YouTube channel. So di video kali ini aku pengen bikin vegetables and fruits to be packed plus food pack. So kita mulai. Pertama apple. Apple aku punya ini. Sorry ya kalau bad lighting, karena aku di dalam kamar. Bentar. Lanjut. Kedua strawberry. Buat strawberry aku punya ini jumbo strawberry. Ini slow banget tapi kayaknya. Itu packagingnya aku lapis-lapisin. Next itu carrot. Buat carrot aku punya carrot itu kayak wortel. Ini titipan carrot. Ini udah aku masukin kulkas ya sebentar ya. Soalnya aku tuh pakai apa ya? Kameraku nggak kayak gini. Next itu watermelon aku nggak punya, jadi aku bakal gigit sedikit selama pear aku nggak punya lagi, jadi aku bakal gigit. Akhir ke-6 ya. 6 aku punya ke-6 itu mangosteen. Jadi untuk mangosteen aku punya tambahan mangosteen. Ini ada license-nya di sini, tapi aku udah pilih ini, males dibuka lagi. Next, ini BTW udah masuk food pack ya. Jadi yang pertama itu bread itu aku punya ini. Itu butter cheese bread. Terus tadi aku punya where's my cupcake? Cupcake Belanda. Kenapa kan namanya cupcake Belanda? Karena ini tuh kayak ada ini Belanda gitu tadi cupnya. Ini stuck sauce BTW, jadi gak tahu. Next itu ice cream. Jadi untuk ice cream aku punya jadi nggak bisa ini. Tapi kalau nggak bisa fokus, aku buka dulu. Udah dipek gitu. Donat, selanjutnya nggak ada ini. Untuk donat aku punya ini tadi harusnya aku oke, donat. Buat donat aku punya mana donat aku tapi nggak kelihatan karena di sini. Jadi aku ada 5 buah. Ini tagnya.
quotes-nya di belakang teksnya. Next itu buah. Nah, buat buah itu nggak ada. Jadi oke, buat buah itu ada orange. Kuncinya aneh. Slow banget guys. Dan detail lagi ini belum ada. Nomor 11 terus quartos. Aku punya pink ya. Coba aku cari deh. Pink hundred terus. Nah, ada belnya ya gitu. Next sayur, dan buat sayur aku cuma punya. Ini ada sayur lagi. Ini cuma ada. Buat sayur ikan. Next dimsum. Ini kok punya dimsum? Ya kan ada dimsum ya. Oke, aku akan bikin cookie. Jadi aku mau bikin cookie. Ada milk gitu. Where is my milk bottle guys? Milk bottle mana? Milk bottle aku hilang. Next wishlist aku itu kiwi blue, pokoknya semua kiwi blue, terus jadi maru semuanya, apa aja yang kata super jumbo mawon banget gitu ya. Nanti aku taruh yang lengkapnya aku taruh di description box. Terus 15 girl, ini yang terakhir girl there. Teriak, I love sushi very much. Sorry kalau ini udah malam nih ya, jadi ya. I love squishy very much. So guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe, and comment in below. Jangan, kalau mau dislike aja.